Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, hnub no kuv los tau tshawb fawb qhov xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj nuav lug rau suav dlawg tau saib. Nyob rau tej tsev pob zeb pob tsuas li no ces peb yeej ntseeg tsis tau tas yeej yuav kub nyab, yeej yuav kub tau yooj yim npaum ib yaam kws tej haav zoov haav khaub haav tsuag los yog cuag ib yaam tej tsev nqeeb los yog tsev ntoo tej ko, cuag tsev xyoob. Tab sis nyias peb le saib pum ntsoov ntawm peb lub qhov muag, txawm yuav tsev pob zeb pob tsuas los yog tsev hlau ces yeej kub tau. Tam sim no peb teb chaws vam meej lawm, nyob rau huv yus vaj yus tsev los yus kuj siv tej lauj kaub tawg dlav kws ib yam muaj pa los yog tej ko muaj ntau heev lawm. Uas cov kws lawv hais lug Nyab Laj lawv hais tias yog nkas los yog tej txhua tsav txhua yam ntau ntau nyob rau hauv tsev hab tej suav tawg xob los ntau kawg, tej khaub dluag yam twg nyob rau hauv tsev ces yeej kub tau. Hab tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm cov suav tawg xob nuav nws tseem kub muaj ceem tshaj ob peb npaug ntawm cov suav tawg peb tab tom rauv. Tsis tas li ntawd xwb, ntawm cov pa no nws yog nchu, ces cov pa no yeej kub tau ib yam kws cuag muaj khaub ncaab los yog muaj nqeeb ko lawm. Hauv ntawm lub tsev no, nyob rau ntawm thaj chaw tau kub nyab no yog lub xeev Kiaj Ntxas. Nyob rau ib hnub ntawm ko ces muaj cov nam txwv laj mej pej xeem nyob rau huv lub zog los yog lub xeev Kiaj Ntxas ko, nws tau pum ntawm plaub lub tsev tau kub nyab li hu xov tooj moog rau cov tub ceev xwm kws lig hauj lwm nyob rau ntawm lub xeev Kiaj Ntxas tuaj pab tiv thaiv los yog suav tawg los yog tuaj pab cov tib neeg nyob rau huv cov vaj cov tsev ko. Tab sis cov tib neeg nyob ko kuj khiav tag ib txha tawm rua nraud lawm. Muaj li cov tub ceev xwm los yog tub tiv thaiv lig hauj lwm tuaj pab rau tav cov suav tawg ko, ces muaj tsib lub tsheb tuaj pab tua rau suav tawg, ho cov tib neeg kws ko ces muaj li 60 tug cov tub ceev xwm kws lig hauj lwm nyob rau sab suav tawg ko tuaj pab thiab. Muaj li peb lub cov maiv kws tshuab hab tuaj tsuag dlej rau cov suav tawg ko, ho muaj li 25 tug cov thawj tub ceev xwm kws nyob saib xyuas rau cov suav tawg kub nyab ko, kws ntawm lub xeev teem Kiaj Ntxas ko. Nyob rau ntawm thaj chaw ko ces muaj li plaub lub tsev nws tau kub nyab, muaj ib lub ces kub me ntsis, muaj plaub lub li nws yeej kub tag li lawm. Ho ntawm cov tib neeg uas nyob rau cov tsev nuav kuv kuj tsis muaj li cas, kuj dlha mus tag lawm hab, vim yog kub rau ib hnub. Ho muaj ib lub ces kub me ntsis, ho cov tib neeg kws nws tau raug mob los yog raug pluj tuag nyob rau ntawm cov tsev kub nyab no ces muaj li peb tug ces tau pluj thiab tau tuag lawm. Tam sim tub ceev xwm tab tom tshawb fawb kuj tshawb tsis tau lo thiab. Es kuv los tham no tau sib ntsib dlua.